Ua nyob zoo os phauj, qhov no ces kuv yuav teb tuaj rau koj. Kuv yeej xav xav nrog los neb tham li os, tab sis kuv nrhiav tsis tau neb tus Facebook thiab es kuv los kuj twb muab kuv tus Facebook tso rau hauv kuv cov video no lawm thiab os yom, tab sis ntshe koj ho nrhiav tsis tau pom thiab. Es ces kuv rov qab muab tso dua rau ntawm uas zaj video no thiab yom, es tias koj xauj pom lawm los kuv tus Facebook nyob rau ntawd thiab. Ces kuv kuj ua koj tsaug uas koj tseem muaj lub siab hlub tshua txog wb ob niam txiv no thiab os. Kuv ua koj tsaug ntau thiab yog los neb tsaug ntau na. Ntawm wb ces zaum no wb yeej tab tom kho mob nyob rau hauv peb lub teem uas nram peb lub nroog yom, mus ntawm uas wb tsev rau puag nram no ces mus li tsib rau xuab moos thiaj txog yom, rau tsib rau xuab moos yog caij tsheb yom, caij tsheb ces thiaj li txog thiab. Ces zaum no ces kuj yog deb deb kawg puag nram no lawm thiab, tab sis no tuaj nram no ces lawv kuj kuaj tus mob ces lawv kuj tias mob nws muab mob o loj rau hauv lub cev ces mob tam li mob thoob cev tag lawm yom. Mob thoob cev tag lawm ces lawv kuj tsis paub tias yuav ua li cas thiaj zoo thiab ces lawv xav lawv tias kom peb sawv daws uas no coj los mus saib ib qho ntawv tseem ceeb hais tias kom ua ib yam li lawv ho yuav tua tus tshuaj hnyav rau es kom nws tus mob ntawd ho rov nqi rov xau los yog ib qho xwb es lawv thiaj paub tseeb tias yog qhov ntawd tiag no. Ho yog tias lawv tsis ua li ntawd ces cov mob muab o thoob lub plab lawm ces lawv tsis paub tias qhov twg yog qhov mob tseem ceeb na yom. Ces lawv thiaj kom peb los mus saib ib qho ntawv li ntawd, tab sis cov kwv tij los kuj tsis tuaj puag nram no deb kawg li lawm thiab, thiab nim no muaj kab mob ces lawv tsis pub tib neeg los coob coob hauv tsev tshuaj no li yom. Hauv tsev kho mob no ces lawv tsuas pub ib tug tib neeg los zov nkaus xwb, lawv tsis pub coob coob los ces lawv yuav kom cov kwv tij tuaj kiv li ntawd thiab no ces lawv kuj deb kawg thiab, ces kuj tuaj tsis tau thiab ces tsis paub qab cas thiaj xav tias xyov tej tias yuav cia lawv tua tshuaj los yog los cia lawv muab phais xwb, tiam sis lawv pheej tsis yeem phais li thiab no ces lawv kuj hais tias yog li tus mob lawv tseem paub tsis tau tseeb hais tias yog qhov twg tseem ceeb tiag ces lawv kuj tsis kam phais thiab ces tsis pom qab txhob twg li thiab na yom. Ces qhov no ces thiaj xav tias kuv ntawm kuv paub thiab ntawm kuv xav ces yeej xav yog mob lub tsev tub es nws lub tsev tub o thiab huam tuaj xwb, ces nws thiaj li uas mob xwb. Yog tias qhov zoo dua lawm no ces ntshe yuav xav tias yuav muab phais xwb, muab phais hlais lub tsev tub ko mus ces tej zaum nyaj kuj yuav zoo thiab. Tab sis lawv pheej tias yog o ntau ces kuj tsis pom qab tias yog qhov twg qhov tseem ceeb na yom. Lawv thiaj kom tua cov tshuaj uas hnyav tshuaj muaj zog ntawd rau, koj tias yus kiv ntaub ntawv tag tseg tias tshaj tag rau es zoo lawm no ces kuj yog ib qho zoo, ho tias tshaj tag tsis zoo no ces yus ho tsis txhob ntaus nqi txog lawv no yom. Qhov no ces ua li no thiab yom. Ces kuv kuj ua tsaug rau ntawm koj ib tug phauj es koj tseem muaj lub siab los pab txhawb nqa txog wb thiab tseem hais lo lus zoo zoo rau wb. Ua tsaug ntau rau koj es no kuv mam li muab kuv tus Facebook rov qab tso dua ib zaug hauv no rau koj pom thiab koj paub tias nyob tsis ces kuj nyuaj nyuaj khwv os tias pab tsis tau los tsis ua cas phauj, tsis ua cas, tsuas tias koj pab hais lo lus zoo rau wb thiab pab txhawb lub tswv yim rau wb xwb ces zoo siab kawg los. Ua koj tsaug ntau na. Ntawm hais txog ntawm txoj kev ntseeg ces wb kuj tsis tau ntseeg thiab os. Wb tseem nyob txoj qub thiab, yeej xav tias muaj mob ces yuav los ntseeg no, tab sis ob peb tug kwv tij los lawv kuj tsis tau ntseeg thiab, cov neej tsa los lawv kuj tsis tau ntseeg thiab, ces lawv kuj tsis pom zoo rau wb los ntseeg thiab, ces wb thiaj tsis tau los thiab. Es koj txhob xav li cas tias yog tias wb yog tias kho kho kawg kev tag lawm ces ntshai kuj yuav xav tsis txiav txim siab los mus thiab yom. Tab sis cov kwv tij thiab cov neej tsa kuj tsis kheev thiab ces wb thiaj tsis pom qab txog twg xwb os phauj. Ces kuv ho teb ntsis li no rau koj xwb os phauj. Nyob zoo peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob rau lawv lub qab ntuj no, peb ua neej nyob rau hauv ib lub neej ces yeej muaj kev hlub zoo zoo. Nyob ib hlis zoo li ib hnub, nyob ib xyoos zoo li ib hlis xwb ib tsoom phooj ywg. Peb txawm yuav noj zaub mov tsuag ntsuag ntxeev xwb los yeej zoo zoo tsheej tshav ntuj nrig rau hauv wb lub neej os. Cas yus twb txom nyem ua luaj li no los yus tseem yuav tau txoj mus phem ua luaj, es yus tseem muaj mob ua luaj li no thiab ib tsoom phooj ywg. Nyob ntawm kuv tus mob ces lawv tias mob loj loj heev lawm, qhov zoo thiab qhov phem sib npaug zog lawm no es ntawm kws txhua ces tsuas hais tias kom cov neeg hauv tsev tag kis cov ntawd txhob caum txhua hnyav hnyav seb muaj ob txoj kev rau peb xaiv xwb, ib txoj ces phem ib txoj ces zoo xwb no ib tsoom phooj ywg. Nej txhua leej txhua tus, yog txoj luag ces zoo li yus pom thiab, cas txog yus es yus kawg kev tag. Nyob rau ntawm no ces tsuas muaj ib niam txiv nyob xwb, yeej tsis tau chaw xav laj li os. Yog leej twg txhawb tau wb lub zog no, txhawb tau qhia rau wb thiab. Ces ua lub neej nyob txom txom nyem noj mov ntxuag ntxeev xwb los tsis nco qab ib puag dua xwb, tej me tub me nyuam twb loj tiav txoj pab uas yus luag tag. Ua cas txoj hmoo yuav phem ua luaj tseem txim tau tus mob no rau yus thiab lawm. Yog tus txiaj tus ntshu ua cas muaj mob ces ntshe luag twb muab tua noj lawm. Ua cas ua tib neeg nyob ua cas yuav tau txoj hmoo phem ua luaj li no nyob rau lub neej os. Peb ib tsoom me viv ncaus Hmoob uas cov txhawb txhawb kuv lub dag lub zog, kuv yeej vam thiab cia siab hais tias kuv tus mob yuav zoo es kuv yuav tau los nrog nej sib tham txhua lub sij hawm. Kuv xav kom txhua tiam muaj peb rov qab los sib paub li no, txhua txhua hnub txhua xyoo tau sib tham ib tsoom